make I dey see so. So this girl no dey take my advice. As I don warn her reach, make she no dey bring different men dey come this house, no dey hear me. Tomorrow Peter, next tomorrow Paul. My house na hotel? Hey, wait, wait, wait. He's even kissing her. Hey! Quick notice. It is over. She's leaving my house today. No, no, no. This other girl wey be quiet don dey give me problem like this. This other girl wey be quiet don dey give me problem like this. Every day dey carry different men. Ah, ah, my house na hotel? No, make she come take her quick notice. It's over. No, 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 no. Eh, Jesus o. Ah. Eh, na you I dey wait for since. I sit down for here dey wait for you. Your quick notice, I don ready am because you no fit dey my house dey jump from one man to another. Make you wait small, wait small now, wait. Wetin be that? Wait. Wetin I dey wait for? Wait. I even come here come find you, you no dey o. Wetin you dey find me for? I come here come find you. I get package for you now. Eh? Which package you get for me? See, I no ready for this thing wey you dey talk so. The only thing, wait now. The only package I get for you na for you to go inside house, pack all your packages, Madam, wait. and leave my house. Wait, your blood too dey hot. I no dey harbour that kind of thing for my house. Madam, wait, wait. Eh. Wait, I don fail you for this house? Since when I dey stay for this your house, madam, talk truth. I don fail you? Okay, you relax, your blood dey hot. Oya, relax. Tell me. I no fit dull you. Make we sit down here, make you tell me the thing. Hey, you go still pack your things comot. Na now you come. Make we sit down. Na now you come. Huh? Madam. Anything wey you get to talk, you better be fast. I no get time. The only thing wey keep me here now, na because you say you get package for me. You know say I dey like package sometimes. Why your blood dey hot? Be fast about it. Madam, na late. Na me o, na me your girl o. Eh? Na me your girl. Na only you be girl for this house? I get tenants. That girl no dey disturb me? That girl na only when she dey go church na I dey see her leg for outside. You morning and night, you dey outside. You know what? Na me wey you see, na make you dey talk all this kind of package. I get 100K. See, this one, I fit tell you say I get package for you now. I no dey dull. 100K. But you don pay your rent now. You no dey owe me now. This 100K na for wetin? Madam, na for me to dey stay this your house. Since when I come this your house, you know how many men dey enter here? Will you keep quiet? For me? Ha! No. Anything wey go make me lose this house. Even this man. This 100K na for me. Na for you, madam. Take am hold side. Take am hold body. More are coming. Dey pray for me, make more men dey come. More men for you. Jesus, Apostle, we hear of this. For you. The only landlady. More men for you. The only landlady. See wetin you go do. You go go inside my room. Open my fridge. You get one champagne wey my son give me when my son come from America. Open am, bring two cup. Make we take talk. Chai. More men. Chai. There is God o. Yes. More men. Yes. Wait o. You get any friend? I wan pursue this quiet girl. Madam, landlady, no be so now. I wan give this quiet girl quick notice. Will you keep quiet? Make they come my way. Oh, mumu no too much. Chai. Make I pursue this girl, this quiet girl. Yes now. The only thing wey she dey do na this house, you play music, she disturb my ear. I need people like you too for this house. Madam landlady, e get something wey I wan tell you. Wetin? Your husband no know inside. Eh? My husband, that one wey poor. Eh? I wish you get money. I for never introduce her to you. I wish you get money. Make I go feed the drink to this house for celebration. Madam landlady. I need people like you for my house. Madam landlady, pray make my yansh dey hot. Hey, I say more men for you. More men. More men o. More men. I say more men. More men go dey come your way. More men. If you leave my room, tell me to pack out. Eh? Yes, na me talk am. More men. 100,000. This place I do, this place I don too old. I don think of some things. Yeah!